OnlyFans. Sõna, mida me oleme võib-olla liiga palju viimasel ajal kuulnud. Ja kui sa mõtled, et mis asi on OnlyFans? No OnlyFans on selline veebisait, kus siis inimesed teevad endale seal konto ja jagavad sinuga eksklusiivseid pilte ja videosid, aga, et seda näha, sa pead sellest maksma. Kas see on nagu siis tasuline Instagram või? Okei, aga mis kes... Kas see on siis nagu Pornhub või? Järjesigi hakka mulle valetama, ära lihtsalt fucking valeta, sest ma tean, et sa oled vähemalt korra mõelnud, mis seal küll OnlyFansis toimub. Aga sa ei ole piisavalt julge olnud, et seda ostud teha. Aga sõbrad, ärge muretsege, teie probleemid saavad kohe lahenduse. Mina tulen teile appi, sest täna me reviewime Eesti kuulsuste OnlyFansi. Ja mis tähendab seda, et ilmselgelt me raiskame täna raha ja mis omakorda tähendab seda, et tänane video on ilmselgelt sponsoreeritud minu mörtsiga. Kui sa tahad kõige meemisemat, kõige kuumemat mörtsi, mis praegu üldse Eestis saadaval on, siis sa tead, kus seda osta. Aga hakkame siis asjaga pihta, ma olen kunagi OnlyFansis käinud ja esimese asjana teeme endale konto. millega ma tegelen lihtsalt? OnlyFans.com Name. Mis ma nüüd tahan nagu oma nime sinna panna? Konstantin. Lihtne. Ja nii me oleme OnlyFansi põhilehel, nii et hakkame reviewima siis esimest OnlyFansi tegelast. Esimesena me võtame ette palju furoori OnlyFansiga tekitanud Enni Britta. Ta on siis minu kolleegist YouTuber, kes on nüüd OnlyFansitar. OnlyFansi... Ja ta on oma Instagramis seda OnlyFansi rõvedalt haipinud, nii et vaatame, mis case sellega on. Pisike Enni Britta, 108 pilti, 14 videot, 2,4 000 laiki. Tal on siin selline tore väike kanepildike ka, ikka tutvustuseks aina. Ja tema bio võtab meid vastuses niimoodi, et Welcome to my OnlyFans account. On my profile you can find lingerie and topless pictures, videos and everything else can purchase through DMs. Text me XOXO. Nii et meil on... Päris huvitavad sisu siis oodatana. Mis asi see on? Amazon.co.uk Wishlist. Mis asja? Neil on siin mingi omad wishlistid ka, nagu mida nad paluvad siis fännidelt, et nad ostaksid neile või? Ei ole noh. Oh my god, siin on mingi kell. Pesu, isn, kaamera. Come on, sõbrad, kinkige see Enni Brittal juba see kell ka nagu. Kauvad ootam noh. Hakkagu see ise juba nagu OnlyFansi tegema noh. Aga tal on siis monthly subscription, mis maksab 20 taala. Ma ei kujuta isegi ette, kas see on nagu tavaline hind või ei ole nagu. Või noh, kui niimoodi võrrelda, siis ma maksan 5 eurot vähem oma kuradi jõusaali subscriptioni eest, nii et nagu. Aga noh, igas midagi. Subscribe for $20 per month. 24 taala. Scam. Okei, juba esimene scam. Pay. No nii, need on makstud, ootame ja laetud. Ja... Ma ei tea, kas ma olen selle jaoks valmis. Vaatame, mis siis Enni Britta pakub meile. Väike side note ka teile, et ilmselgelt nagu legaalsetel põhjustel ma ei saa teile neid pilte näidata. Aga ma teen seda teaduse nimel ja ma üritan nii hästi kirjeldada, nii hästi reviewida kõike, mida ma näen. Before I got my ass kicked at the tennis court today. Ja siis on pilt tagant otsast kenasti, ma ei tea, tundub, et kõik nagu on korras. Sellega, et ei saanud sa midagi tappa. Aga praegu on küll selline tunne, et sain skämmi tasulise Instagrami eest. Tip $10 for new versions of these. Siis ma pean sulle veel maksma 10 taale, et ma näeks mingi lisapilte. Oh my god. Skämm, ma ütlen. Okei. Ei skämmitud. So today I accidentally matched my eyeshadow with my nipple piercings. Ja väga hästi on näha... Jah. Mõlemat on näha väga hästi, jah. Nii et ei olnudki skämm. Kõik on väga õige, nagu Enni Britta oma bios lubas. If your GF cheats on you, just send her this. Ja siis ta on topless, näitab fucki. Jah. No,
poisid nüüd teate, et kui nagu teid tüdruk petab, siis te lihtsalt ostate Enni Britanni fansi, lähete, võtate selle pildi ja saadate omale petvale GF-ile selle pildina. Queen shit. Siin on väga palju igasugused pilte, ta teeb videosid ja tegelikult peab tunnistama, et väga kvaliteetne on kõik. Ma olen isegi nagu natuke üllatunud, et ta ikka võtab väga tõsiselt seda asja. Ma ei tea, kui palju ma siit tahan nagu edasi scrollida. Aga kui see kunagi nagu mingil põhjusel peaksid otsustama, et tavai, ma tahan 20 eurot panustada siis Enni Britta OnlyFansi. Ma ütlen nii palju, et ma arvan, sa ei pea pettuma, sest et siin on vägagi kvaliteetne asi nagu. Aga no meie teeme seda kõike research eesmärgil, et jah. Ta on isegi saadnud mulle mingi automatiseeritud sõnumi. Thank you for subscribing to my OnlyFans. Personalized content, topless 10, full nude 20, back 25, twerk video 30. Love to have you here with me. Ja nii teine OnlyFans, mida me siis hakkame vaatama, on sellise inimese poolt nagu Sun8Ra. Jah, sa oled teda Instagramis näinud, on türuk, kes siis sõidab bikiinides oma motika peal. Ma ei tea, miks, ära küsi. Aga ka temalgi on OnlyFans, nii et vaatame, mida ta meile pakub. 214 postitust, 11 000 laiki ja tema bios ütleb, et top 0,5% creator worldwide. See on isegi vist väga hea, ma arvan. Subscribe for exclusive content that I don't post nowhere else. No, erinevalt Enni Britast ta ei ütle, mida siis ta siin postitama hakkab. Ehk siis vaatame, kas me saame skämmi või me ei saa skämmi. Jah. 28 daala. No nii, me oleme subscribitud. Hakkame vaatama, mida siis Sun8Ra meile pakub. Check out your DMs. No vaatame, mis DM-id kohe siis ütlevad meile. No nii, temal on ka siis automatiseeritud sõnum. Welcome to an exclusive fanpage. No, do my best reply. For your own lawful and personal use only. Mõtete juttu ja sõnaga. Lähme tagasi ja vaatame, mis ta siis actually meile pakub. Tavaline Instagrami pilt. What do you think I'm waiting for? Okei. Ma ei tea, mida sa ootad. Lihtsalt seisid praegu. Lihtsalt oli video, kuidas sa seisid. People tell me I can't ride with heels. Really? Honey, I can ride any bike with heels. Okei. No, praegu küll raha auk olnud, no. Jälle täiesti tavaline Instagrami pilt. Oh my god, Instagrami pilt. I like big butts and I cannot lie. Ja siis, kes siin figureerib kõrval tal, ei keegi muu kui proovi abielu Helen Kõpp. Are you hungry? Ja siin on nad jällegi Heleniga köögis paljad. Jah. No siiema oli kõik väga ilusad pildid, paar kollääbi Heleniga siis on ju. Aga samas maksta 20 daala lihtsalt sellest, et vaadata põhimõtteliselt sama kontenti, mis sa Instagramis näed. Scam. No okei, paar pilte natuke reveal imad, aga no siiski no. Me saime scammi no.
ja liigume nüüd viimase OnlyFansi lehe juurde ja selleks on muidugi ei kellegi muu OnlyFans kui Merilin Nau. No Merilin, te teate ka muidugi kõik, ta on siis see rannamaja veteran ja üldse see selline OnlyFansi eestvedaja Eestis on ja ma arvan, et suht tänu temale see kõik see nagu veits kajastus saige on ja nii et vaatame, mida siis Merilin Nau meile OnlyFansis pakub. 132 000 postitus, 1,3 000 laiki, model, actress, TV personality from Estonia, I add content every single day and chat on DMs. 20 eurot, no aus, no tal on ka siin wishlist, vaata mis tema wishlist siis on. Kulda tahab ainu, ilmselgelt kui ta kulla kaevar on ainu, tai. Parukas, kingad, pesu, kotid, jälle pesu, ehted, kellad, issand, tal on siin ikka palju suurem list kui Enni Britalna. Aga nagu öeldud, sai on tema OnlyFans 20 eurot, nii et kas on midagi, paneme oma viimase 20 eurot auku, 25 eurot siis täpsemalt. Nüüd vaatame, kas siis tuleb sama eksklusiivne content nagu Enni Brital oli või siis me saame lihtsalt skämmi, nagu me seda saime Sun 8 raalt. No nii, kes videot tahab näha? No, täitsa tavaline selline Instagrami pilt enne. Musud uut ja kvaliteetset sisu teile. Ja see oli täpselt sama pilt, mis nüüd eelmine oli. Okei. August 16. Kas sa just öelnud, et sa postitad iga päev? Ma ei tea, august 16 ja august 18, et kus siis august 17 ei? Ma ei tea, no. Kas te tunnete seda lõhna või? See on nagu, mis see sõna ongi? Skam. Seda te pole veel näinud. Okei, no jah, sellist sisu sa Instagramis juba ei näeks, nii et tubli Merilin. Kas olete mänginud kunagi close-off mängu, kui tahate seda teha? Reegel on selline, et kui teatud summad täis saab kamba peale, siis läheb midagi maha, mis sa arvate? Ja jällegi pilt siis selline, mida Instagramis ei kohta. Aga no jällegi siin tekivad väiksed vahed kuupäevade vahel, et no come on Merilin, et kui sa ütled, et sa teed kontenti iga päev, siis tee ka niimoodi, no. Jooge ennast sigalakku täis, siis põdege oma pohmakas ära. Tegelikult enne, kui te oma pohmakat põete, võtke jooge järgmine päev veel peale. Jooge ennast uuesti sigalakku täis. Minge kuskile Tallinna, Hollywoodi, võtke endale sealt 2 litsi, nikkuge need läbi. No jah, Merilin Nau vaatab siis, see on sõike video, et sööb oma šokolaad ja mis iganes ja siis vaatab või kuulab istoprotsenti. Isto, you made it nagu. If you have small dick, smile. If you have big dick, tip me. Ja full topless nagu pilt. Kulla kaevur! Okei, aga Merilin Nau OnlyFans ei ole skäm. Sellist asja sa võibolla kuskilt tasuta ei näe. Ainuke probleem, mis mul selle OnlyFansiga on, et ta valetas meile, et ta postitab iga päev. Seda ta ei tee. Nii et sõbrad, meie teadus on nüüd seekord lõpule jõunud. Täna siis vaatseme Enni Brita, Sun 8 Ra ja Merilin Nau OnlyFans. Millega ma siin elus lihtsalt tegelen nagu? Kui sa jällegi mingile põhjusele otsutad, et tava, et ma tahan OnlyFansis neid inimesi jälgida, siis ma soovitaks jälgi Merilini jälgi Enni Britat Sun 8 Ra kontenti saada Instagramis jälgida. Aga ma loodan teile see video meeldis, ma loodan te olete kõik nüüd targemad, ma loodan te teate, mis elu meil siin OnlyFansis käib, aina mina oma silmadega seda süütust nagu, seda OnlyFansi süütust tagasi ei saa enam. Nii et jah, ostke ma mörtsi, sest ma olen vaene poiss, nüüd 60 euri vaesem olen mina. Kui teile see video meeldis, pange like, pange subscribe, pange bell notification, et järgmist videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid, tšau pakka!